Arnam arat atum akar-i abang kenang abang kachesong apot isi erset rungset nangchesong lo same labangso apor angbong isi kilik dokok, Karbi Anglong kilik dokok ajoine halaso kilik pen mo ke labangso eviction abang labangso PGR, VGR a-eviction abang labang isi election a-issue abang mandet na pen, lapen anparta penang atum pen la election abang padam sinang labangso kilik abang pajutjat aphi si puthot angkungpi abang keklempo pu pen halaso pen nangsi ahut isi abang itum abang lapuson thek si dambomlo sitame itum officially keklem kedam konat an kopisi keklem kedam ma pu hala abang itum tarlibom langbomlo. Lasi jasemet pen abang Karbi Anglong angkangpi arat do-an aphan sitame isi ke non kapachini kangtung alam abang ahok tema circle office aphan atoi nipidet pen council ai council pen labangso niphai ingkoi atum kedamtang labangso kachingvai kachesong pen thurpak Karbi atum thurpak pen party song dhorom chipupepin pen kachesong halabangso kachesong ahut lam kacheparai ateng circle office aphan atoi nipidet pen alangtum abang circle office pen ate tang-etlo alangtum kopima keklem kedam nangji. Don ko-ansi kedo ma, komat abang pu, komat adon aphansi itum eviction notice pi nangji ma lahai kadokave angton keklem nang anta circle office atum aphan abang keklem nangtang-etlo. Lasi non abang ke alanglitum pu-iklo, circle office pen abang ke non abang ke council pen non anta nelitum aphan authority pen, mane council pen labangso atoi ani nangpipedet apotsi eviction notice kipiji aphan labangso atoi ani nangpipedet apot abangsi nelitum abang ke klem thekthedetlo, sitame nelitum ahin pen ko-ansi keklem nang abang ke tang-etlo pusi alanglitum klardak nangtum nangpachini-iklo. Lapen anpar abang ta lasi labangso along itum jasemet pen abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke alanglitum alam ateng kan nelitum kroiklo, election padam sinang pu ta nelitum kroiklo, Karbi Anglong arat kroiklo, halason thaksi non la election abang jutanglo apotsi non un-an ke prap pen prapjin pen eviction notice abang kipi serakji aphansi choningri-iklo. Lapen anpar abang ta alanglitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari alanglitum ahin pen abang isi a-time frame abang ni ko-an nangkipiji, ni thomkep, ni phlikep, ni phokep angbong pen sitame alanglitum abang labangso eviction abang pachunpo pu halabangso abang ke Karbi Anglong arlo kedo atok ano Karbi akhei abang labangso Karbi akemang, labangso akar-inai Karbi atum akemang halaso aphuthak abang klardak pen kapachini aphansi choningri-iklo. Lapen anpar abang ta nelitum arlo pen ko-an nahok ne chinine. Tame itum kachini ateng pulotangte Karbi Anglong along non labangso PGR VGR along kedobom keche KBSO atum labangso katharleji pu, Karbi atum aphong aphong areng ahu keso pen Karbi atum thurpak pen labangso Karbi akemang labangso kachesong thurpak pen Karbi akhei asi angtong kapaman pen PGR VGR along tharle nangji pu halabangso kachesong, halabangso katharle along alangtum tharle phitpo sitame alangtum aphan alternate mate along apreksi Karbi Anglong arlo masi dim klong pekponji pu alam tame labangso alam ta arlo pen itum karjulong lapen keklang lapuson ta do. Lasi labangso along abang ke nelitum jasemet pet abang ke anuttin Karbi Anglong arat atum do-an labang ke lake kroi thekthe lapen kroi ta kroikre lapen jongsi kelangji lang arni jongsi lapuson pen Karbi arat atum ke thurpak pen arjap nangkokji. Athe jasemet pet labangso PGR VGR along abang jongsi tharle phit pen, tharle phit pen aphi jongsi alanglitum aphansi puthot ladak jongsi Karbi Anglong arlo bithukokji, ladaksi alangtum voting rights piji, longle thik pithu tangka maha angton jat avar side pithu-et pulotangte ladak ke eviction keklem keklem kita labang ke alam ke isivet lo. Apot abangsi eviction jongsi klem tharlelo pulotangte Karbi Anglong pen masi katharle nangpo, alanglitum aphan ke itum dak PGR VGR along vangnoi nangdonnoi beha bepar nangklemnoi hemrit chukinnoi pu itum toite. Nelitum Karbi Anglong arat ta toite lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta alanglitum aphan toite labangso keche kebe chiniding aso atum aphan mane haladak kedo, hala PGR along kedo keche aso atum aphan. Lason athaksi ladak abang ke itum council atum arpu kali, ilitum Karbi akhei atum arpu kali, alangli dak jongsi eviction klem nangji pulotangte ladak alanglitum aphan alternate adim aklong thik pi pen alangtum binai pu hala ke ilitum kamatha nangji akenang ta ave, alangtum compensation kipi nangji akenang ta ave, ilitum akemang ke inglong aso det lapen anparta aron resi alanglitum do nangpo, tharle nangpo, lapen monot phit a-ove ove tame dak kopli kedo arat pen chenglok, Karbi akhei aphan pachok mane aphan mane tharle phit thangjang nangpo, lapen alangtum konat pensi kenang ma haladak pachedam nangpo, hala jasemet pen. Lasi, lapen anpar abang ta, adunthur nelitum non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan labangso pherangke achatai pen isi pachini ingtung abang ke, labangso eviction keklemji aphan ke, eviction keklemji aphan ke council along ke non Karbi Anglong kaprek kaprek adim ta eviction itum keklem lapuson ta dobomlo, itum thek-un longlo. Council along eviction cell dolo, eviction cell pensi eviction ta lapuson ta klembom itum theklonglo. Laso apotsi niphai ingkoi arni kedamtang apor nelitum kachingvai, halaso kachingvai pen all party organization do-an Karbi Anglong along song hamphang do-an rat chari asong pen chenglok, hamphang asong pen chenglok, hang pensi itum chingkilo, chingvailo, cheparailo, halaso kachekroi ateng pensi eviction klempo, lapen klemvekpo, lapen klemveksi klempo, jongsi klemkle pulotangte Karbi akhei nangkevirpo pusi, halaso ne cheparai ateng pensi, atoi neta circle office an pilo, pen sorkari borgabura atum aphan tame order tame cancel halaso nangklemlo. Lasi, Non apor abangke laso aphan eviction keklem aphan ke itum kopine all party pen kachingvai varet nangji pu akenangsot ta avelo, lapen ladak kopine committee keseng varet nangji pu akenangsot ta avelo. Non kedamtang apor kaprek kaprek Meghalaya along itum border issue alam do, Nagaland itum border issue alam do, halason ta lapuson committee keseng pensi isi ako pejo pen kapangsam halapuson masi klem rong di. Lasi labangso abangke kachingvai tangdet alam ke itum kachingvai varet nangji akenangsot ta avelo. Eviction klem nangpo apot klempo, eviction cell lo officially council kachari atum hala aron ateng pen halatum klem dampo nangpo, hala masi itum rat atum ke chini chotpo. Lapen anparta Karbi Anglong atok ano kedo atum an aphan isi kacherok tok pen kachini abang jongsi nanglitum along jongsi Karbi akhei along jongsi anuttin abang pada jong nanglitum jongsi Karbi pu chematha, party song dhorom pu chematha thepin chipu bepin nanglitum avi along jongsi Karbi avi jongsi do pulo tangte non kedamtang aningkan ha phusar phisar ni pen dam methang det longri kacheraikom aphan abangke pini arnison thurpak kachesong pu Karbi ase angtong avepin tang avepin nang. Lasi non labangso Karbi ase angtong kedo apor bang keche kebi aso ilitum non nang aphere lapen ilitum Karbi akhei ta alangtum chingrum thek chingri thek pu apor pen jongsi ilitum ta kerem thu lapen aphi kachirui thu lapen sok puna mike kaison si alom so mike mike chobe jongsi nang amet chok ason si nang mandet pulo tangte mo non phit ave ave ke ladak si Karbi akhei ke kevir pamipo lapen anpar abang Karbi akhei atum anso si akit pepo kemang. Hemprek ason son kemang more than 500 MP aphan itum pakroi nangji, central aphan state aphan arkan pet si itum hemprek abangke Article 244A atum kehang nangji, lasi halaso abangke itum tini buk tame lo lapen Karbi akhei ke pi pen kever kevirlo pusi itum chehok milu. Lasi labangso Karbi aphan paremji pahaiji lake anuttin a-Karbi atum nanglitum methang mane charjuik noi, nanglitum along jongsi Karbi avi do, ilitum si inut Karbi Karbak aso pulo tangte labangso PGR VGR kachesong helo kechengsi angdeng itum labangso Karbi akhei atum kachingrum isi asim sap abang ladak si nangmanpo, ko-an kachingri pen, ko-an itum chesong thek ma, ko-an arjap thek ma, ko-an pathir thek ma, ko-an ajakong dom hala mela apor si itum nangthanpo, lasi anuttin ta jongsi chunchedet pulote ko-an angdeng ansi itum klem unji ma, lapen chunchedet pulo tangte Karbi akhei ko-an itum chesong haiji ma, anuttin ta cherok tok pen kedo ma chuni iklo. Itum non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan itum alamthe chepaklanglo, rat alamthe kilima chepaklanglo, lasi laso ateng chokchedet pulo tangte Karbi Anglong arat atum ilitum keklem kedam ko-an angdeng klem nangji ma, kachesong nangpo apor ko-an angdeng si official keklem kapangkri lo ma, keklem kri lo ma, lapen kopisi keklem nangsi kachesik ma, halaso abangke nelitum nangtum nangpachini ikpo. Jongsi council atum jongsi keklem kapangkri pulo tangte nangtum rat atum jongsi labangso ajakong do lake inut banghini pen keklem kechundet un tangli, lasi labangso along tangte bang chok anuttin abangphu ta, komane asong ta le choi nangne, komane jongjung abangphu ta le choi nangne, komane rat chari asong ta le choi nangne, labangke Karbi akemang apot, Karbi akemang abang padovet nangpo, lapen Karbi akemang chunche tik nangne Karbi atum ko bang ko-an abangphu si, ko-an angdeng chesong haiji ma ke nanglitum chesik mek pen kedo nangchuni iklo. Lasi jasemet pet abangke non angdeng an ko-an si itum hana chesong kecheng pen, pini arni ko-an angdeng si kedo ma, ko-an angdeng si keklem kedam ma, komat abangphu ko-an angdeng si keklem hala ke nanglitum rat aphan pini klardak nangpachini iklo. La-an arni abangke council isi kilik dokok pusi halaso kilik along kaprek atomon nanglo nangjapdet nangpo, joni si nanglitum athengno nangcheklangkledet nang labangso alamthe angdeng angdeng nangpachinilo sitame angdengpi alamthe ke nanglitum aphan non hejong nangpachini hala helo. Lasi kadokave chesik mek pen dopo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sitame labangso alam ardi en pen nanglitum abang ta chesik mek pen keklem kedam si chuning iklo. Kali pulo tangte kevangji lang apor Karbi akhei atum jongsi thurpak pen kachesong thurpru pulo tangte Karbi Anglong halabangso Karbi ame kekar pulo tangte bang dok ra pame ri. Lasi halaso abangke mo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum si adai do ikpo, lasi anuttin abangphu atum tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM pen chenglok, council along anghoi along kangni, official secretary pen chenglok, anuttin abangphu ta labangso abang cherok tok do pen alangtum keklem kedam abang si varsai keme abang langponpo, lapen rat atum nang ateng pensi alangtum ardi enponpo si neli theklo. Lapen kali pulo tangte lake nanglitum alongsi kadokave mo adai nanglepo, mo apor ta nanglitum si nanglepo. Lapu iklo. Kardom, media korte pen nangkuru pen pini nangtum nang chupa pen nang kardom. Pini ningkan ahin pen ke bai ke apa ke? Nang thajong la PGR, VGR kachesong aphuthak lo. Lasi angbong nang ke la gap lo ko ason si man pen. Gap lo ko ke election alam. Bukan non election chundet CM ke hai masa to pini pulo hala bangso ni ke je election chundet mate model code of conduct chundet lo butang labangso ke thale sai kan election ke pok si. Bang ke chepaklang ponlo, yang ke mai ke masa tadi. So na thaksi nelitum setame non eviction mane judelo, si eviction judelo apot through media pen arjunangkok CM Tuliram Ronghang kehai pusitame je alangli laso aputhak abang klemponji ma klemponpe ma. Lapen arnisi along alangli Facebook official page along thekponlonglo, alangli labangso aputhak abangke committee senglo pusi itum chinidun lapen tarik 12 mate penap abangke alanglitum council atum pine mei phaji pusi itum chinidun lapen ladak along mei abangke alanglitum kopine all party abang thangthi pusi chinidun mate alanglitum official atum chingvai chot atum chinidun pusi nelitum ahin nelitum abangke labangso aputhak abangke kachingvai ave nangji puta avelo, athe kachingvai nangji atum abangke already chingvai lo penang kan achiklo pusi tame. Lasi non abangke keklem phet nangji apor lo lapen nelitum source pen karjulong nangji lo te ko-an lo lo ne. Je katharli katharli ko seta nelitum Rehabilitation Act ko ateng pen alanglitum aphan puthot along kaprek si longle biji pusi. Lapuson ta alangli kangdun pusi nelitum ahin pen puji abangke Karbi Anglong lake tribal areas lo, lasi tribal areas abangke puthot ako wala ne kechingri aso aphan ako puthot along kaprek si damthuji pu lake nelitum dak wala lo Karbi Anglong seta ne lake chelongle binong lo. Lasi ahokpet Rehabilitation Act padamji pulotangte nelitum labang thamthe de, jongsi kapadam vekji pulotangte lake Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli amethang Jalukbari constituency along papamite nangthe, dak Karbi Anglong ma Karbi Anglong abangke chang-ik-etlo lapen prapjin pen labangso aputhak abangke klem-ik nangkok lapen non eviction notice le piji seta isi time frame puson. Isi apor abang ladak apor abang dun nangkok, 30 ma mate 40 ma. Jongsi la 30, 40 abang le, jongsi lapen dam-ik pulotangte alanglitum aphan by force setame Karbi Anglong Autonomous Council atum use nangkok, use nangji pusi nelitum ahin pen choningri pon. Lapen ako ison abang pudam itum je Karbi Anglong Autonomous Council pen source pen pen itum chethan lo, source pen alanglitum Karbi Anglong ateng putang along kaprek pidetji pulotangte lake isi bad example pusi kesar asonsi mandet. Kopi pulo ma lapuson le kenangji mate illegal migrants atum aphan longle pi phit phit pulotangte akaprek pen setame ani thi pen. Non jong influx pu ke ladak Bihar pen dali ilitum West Bengal lapuson theklong lo, kaikevang si nangpon lo. Lason athaksi along kaprek atum aphan pidet pulotangte along kaprek atum setame angtan nangvangpo, ani thi pinpo, alanglitum konane forest area along cheraipo, Karbi Anglong Autonomous Council atum ke puthot alanglitum aphan pinangkokpo, lasi labangso ke bad example abangke alanglitum set nangnelo, kevangji nang arni aphan ove ove aphan alanglitum mathasi labangso steps abangke deng nangkok pusi nelitum ahin pen alanglitum aphan choningri padi pen lo mate so labangso mei pen pachini. Lapen kejutsi alam abangke Karbi Anglong rat det setame ilitum labangso kachesong abangke non mate kehai lo kali nang, angdeng dolang, kejutsi angdeng dolang, kejutsi angdeng abangke la eviction lo, ilitum ningje nangne non mate ke-un an ke ilitum kachesong nangkok, chesong pen saja setame pressurize pen setame, aja setame hala atum aphan sai patengji aphan si ilitum body ko. 100% ilitum. ঠিক আছে। প্ৰথমতে যিমানখিনি সংবাদকৰ্মী আছে, সংবাদকৰ্মীসকলক মোৰ ফালৰ পৰা মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আজি এই সংবাদ মেলত উপস্থিত থকাৰ কাৰণে। বিশেষকৈ আজি এই সংবাদ মেল আয়োজন কৰাৰ প্ৰথম কথাটো হৈছে যে কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ পৰা, অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলং ৰাজ্যে কাৰ্বিসকলৰ মাজ যিটো PGR VGR এলেকাত যিটো ঘটনা সংঘটিত হৈছে, এই গোটেই অসমবাসীয়ে সেই কথাটো গম পায়। তে সেইটো PGR VGR কথাটো লৈ পেলাই যিখিনি ঘটনা ঘটিছিলে, সেইটো লৈ পেলাই যি কাৰ্বি আংলঙত যিটো হাহাকাৰ হৈছিলে বা কাৰ্বি আংলঙৰ মাত মাতিছিলে, তাত মানে PGR VGR থকা বসবাস কৰি থকা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকক তাৰ পৰা স্থায়ী হিচাপে তাত উচ্ছেদ কৰিব লাগে বুলি সেইটো আমি আলোচনা কৰিছিলোঁ বা সেইটো লৈ পেলাই আমি আন্দোলন কৰিছিলোঁ। সেই সময়ত কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ পৰা আমি পৰিষদৰ সদস্যৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী বা যিমানখিনি দল সংগঠন আছে, প্ৰতিটো দল সংগঠনৰ লগত আমি মিলি পেলাই আমি 20 ফেব্ৰুৱাৰীত আমি এটা আলোচনা কৰিছিলোঁ। সেই আলোচনাৰ মতে এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ পৰা যে PGR VGR এলেকাত থকা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকক উচ্ছেদ কৰিব লাগে বুলি সেইটো লৈ পেলাই আমি এটা কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদে এটা সিদ্ধান্ত লৈছিলে। সেই সিদ্ধান্ত লোৱাৰ পাছত আমি প্ৰায় 1 মাহ, 2 মাহ আমি ৰাইজৰ মাজত আমি আহিব পৰা নাই, কাৰণ সেই সময়ত ইলেকশ্যন থকাৰ সময়ত, ইলেকশ্যন যিহেতু code of conduct চলি থকাৰ কাৰণে আমি মাজত আহিব নোৱাৰিলোঁ, মাজত অকণমান গেপ হোৱা যেন পাইছোঁ। তে সেইটোত যিটো সিদ্ধান্ত কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদে যিটো লৈছে, সেইখিনি সিদ্ধান্তত চাৰ্কিল অফিচৰ পৰা যিমানখিনি কৰিবলগীয়া আছে, যিমানখিনি প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লাগে, অৰ্থাৎ কাৰ এগেইনষ্টত কেতিয়া ইভিকশ্যন কৰিব লাগে, কিমানটা ঘৰ আছে, কিমানজন তাত পপুলেশ্যন আছে, কিমানটা তাত বিল্ডিং আছে, কিমানটা তাত মানে গভৰ্ণমেণ্ট স্কিমবোৰ তাত কিমানখিনি তাত ইমপ্লিমেণ্ট কৰিছে, গোটেইখিনি এটা তেওঁলোকে এটা ছাৰ্ভে কৰি পেলাই এটা অফিচিয়েলি এটা ৰেকৰ্ড গোটেইখিনি তেওঁলোকে এটা এছেম্বল কৰিলে। তাৰ পাছত আমি আজি ইলেকশ্যনটো শেষ হোৱাৰ লগে লগে আজি আমি আৰু পুনৰবাৰ ৰাইজৰ প্ৰান্তত আমি আহিছোঁ যে সেইটো ইভিকশ্যন যিটো কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ পৰা যিটো সিদ্ধান্ত লৈছে, এতিয়া চাৰ্কিল অফিচৰ পৰা কৰিব লগা যিমানখিনি কাম তেওঁলোকে কৰিলে। এতিয়া কথাটো হৈছে কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ পৰা এটা ইভিকশ্যনৰ নটিচটো কেতিয়া দিব? সেইকাৰণে সেইটো লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদক আমি এটা অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছোঁ, অৰ্থাৎ তেওঁলোকক এটা আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে যিমান সোনকালে পাৰে তেওঁলোকে সেই ইভিকশ্যন নটিচটো, অৰ্থাৎ এটা টাইম ফ্ৰেম খিনি দিয়ে, এটা 50 দিন হওক বা 1 মাহ হওক, 45 দিন হওক বা 50 দিন হওক, যাতে সেইখিনি সময়ত তেওঁলোকে ইভিকশ্যনখিনি, তেওঁলোকে উচ্ছেদখিনি তেওঁলোকে কৰে, সেইটো লৈ পেলাই তেওঁলোকে এটা জাননী দিয়ে, অৰ্থাৎ এটা নটিচখিনি দিয়ে। আৰু তাৰ পাছত আৰু এটা কথা আমি এটা ৰিলায়েবল চ'ৰ্চ ভিতৰৰ আমি কিছুমান কথা পাইছোঁ যে সেই PGR VGR এলেকাত থকা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকক উচ্ছেদ কৰি পেলাই, ঠাইৰ পৰা উচ্ছেদ কৰি পেলাই তেওঁলোকক পুনৰবাৰ আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰতে তাতে এটা স্থায়ী দিব বোলে, সেই কথাটো আমি পাইছোঁ। যে সেইটো লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলং সমাজ বা কাৰ্বি আংলংবাসীসকলে বা কাৰ্বিসকলে কেতিয়াও এই কথাটোত আমি মানিব নোৱাৰিম। অৰ্থাৎ তাৰ পৰা উচ্ছেদ কৰা মানে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা উচ্ছেদ কৰিব লাগিব। তে সেইটো লৈ তেওঁলোকক আমি সেইটো কোৱা নাই, তেওঁলোকে অআইনীভাৱে তেওঁলোকে তাত বসবাস কৰি আছে, তেওঁলোকক তাত আহি পেলাই আমি তাত মাটি, তাত তেওঁলোকক বিল্ডিং কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিব দিয়া নাই, তেওঁলোকক বেহা বেপাৰ তেওঁলোকে কৰিব দিয়া নাই, অন্য তেওঁলোকে একো কৰিব, তেওঁলোকে নিজাববীয়াকে তাত আহিছে, তাত বসবাস কৰিছে, জানি বুজি পেলাই তেওঁলোকে তাত বসবাস কৰিছে। তাত PGR VGR এলেকা হয়, তাৰ পৰা হয়তো কেতিয়াবা উঠি যাব হ'বলগীয়া হ'ব পাৰে, সেইটো লৈ পেলাই এটা সম্ভাৱনা থকাৰ পাছতো তেওঁলোকে তাত ঘৰ বনাইছে, তাত বেপাৰ বাণিজ্যখিনি তেওঁলোকে তাত মানে স্থাপন কৰিছে, তাত এষ্টাব্লিছ কৰিছে, সেইটো লৈ পেলাই যদি কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত যদি তাত যদি আৰু কি স্থান দিয়ে, তে সেইটো লৈ পেলাই আমি যদি তেনেকুৱা হয়, আমি কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ বিপৰীতে তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত আমি কিছুমান আন্দোলন কৰিব লাগিব। আৰু সেই আন্দোলনত যদি আমি কিছুমান ষ্টেপ বা যিকোনো পৰ্যায়লৈকে গৈ পাই, সেইটো পিছত আমি দেখা যাব। যদি কিবা এটা হয়, সেই গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদে তেওঁলোকে গোটেইখিনি দায়িত্বখিনি বহন কৰিব লাগিব। আৰু দ্বিতীয় কথাটো হৈছে, সেইটো লৈ পেলাই ইভিকশ্যন কৰা মানে যোৱা ফেব্ৰুৱাৰী 20 তাৰিখ আমি গোটেইখিনি কথা আলোচনা কৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, সেই প্ৰতিটো জাতি জনগোষ্ঠীৰ যিমানখিনি দল সংগঠন আছে, সেই দল সংগঠনৰ লগত মিলি পেলাই আমি তাত সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। একেলগে আমি আলোচনা কৰি পেলাই তাত আমি গোটেইখিনি তাত মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্যৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মুখ্য সদস্যসকল আছে, তাত কাউন্সিলৰ যিমানখিনি কৰ্মচাৰীসকল আছে, গোটেইখিনি ছেক্ৰেটাৰীসকল আছে, দল সংগঠনৰ পৰা প্ৰত্যেকটো দল সংগঠনৰ তাত মেম্বাৰ হিচাপে আছে। সেইকাৰণে গোটেইখিনি তাত আমি অলৰেডি আমি আলোচনা কৰিলোঁ যে তাত ইভিকশ্যন কৰিব লাগে। সেইখিনি আলোচনা কৰাৰ পিছত আমি বাৰংবাৰ আমি তাত আলোচনা কৰাৰ দৰকাৰ নাই। ইভিকশ্যন হ'ব লাগে মানে ইভিকশ্যন হ'ব। কাউন্সিলত ইভিকশ্যন চেল আছে, ইভিকশ্যন চেলৰ পৰা সেই উচ্ছেদটো কৰা হ'ব। বাকী যিমানখিনি কি ষ্টেপ হ'ল সেইটো অফিচিয়েলি এইটো অফিচ মানে গাঁও সাহিত্য সমিতি পৰিষদৰ পৰা সেইটো অফিচিয়েলি পাৰ্চু কৰিব, সেইটো আমাৰ ক'বলৈ কথা একো নাই। আমাৰ মাত্ৰ কথাটো এটা উচ্ছেদ হ'ব লাগে, আমি আলোচনা কৰিছো আৰু সেইটো লৈ পেলাই ইমান দীঘলীয়া কৰাৰ লাভ নাই। আৰু কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সমিতিৰ পৰা যিমানখিনি ৰাইজ আছে, কাৰ্বিসকলে যিমানখিনি সেইটো লৈ পেলাই এটা অপেক্ষাত আছে যে কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সমিতিৰ পৰা কেতিয়া সেই উচ্ছেদখিনি আৰম্ভ কৰিব। সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদত আজি এই সংবাদমেল জৰিয়তে আমি কিছুমান কথা প্ৰকাশ কৰিছো। আৰু সেইখিনি কথাত তেওঁলোকে কেতিয়া সেই কথাটো স্পষ্টভাৱে কাৰ্বি আংলং বা ৰাইজৰ মাজত সেইখিনি কথাবোৰ স্পষ্টকে তেওঁলোকে প্ৰকাশ কৰে বা তেওঁলোকৰ মন্তব্যখিনি দিয়ে, তাৰ প্ৰতি আমি অপেক্ষা থাকিম। যদিহে নহয়, আমি আগন্তুক দিনত আমি এটা ডাঙৰ এটা কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বিসকলৰ মাত মাতিব আৰু কাৰ্বি আংলঙত এটা জুই জ্বলিব। সেইটো জুই দিলে সেইটো কোনো এজন ব্যক্তিৰ কোনো এটা দায়িত্ব নহ'ব, এইটো কাৰ্বিসকলৰ দায়িত্ব হ'ব সেইটো। সেইকাৰণে আৰু সেইটো লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সমিতি পৰিষদে এটা কঠোৰ এটা সিদ্ধান্ত ল'ব বুলি আমি আশা কৰিছো। যদিহে নহয়, তেওঁলোকে গোটেইখিনি দায়িত্ব বহন কৰিব, যদি কিবা এটা কাৰ্বি আংলঙত যদি অঘটন হয় বা কিবা এটা পৰিস্থিতিলৈকে আমি গৈ পাওঁ। কাইলৈ যিটো আপোনাৰ PGR, VGR লৈ পেলাই যিটো সৰ্বদলীয় বৈঠক আহ্বান কৰিছে, 12 তাৰিখে আমি শুনিছোঁ। গতিকে এই সৰ্বদলীয় বৈঠকৰ প্ৰয়োজনীয়তা আপুনি কি কয়? নাই, সেইটো লৈ পেলাই এতিয়া বৈঠক বহা এইটো আচলতে গোটেইখিনি অল পাৰ্টি এটা বৈঠক হ'ব বুলি, এটা সমালোচনা হ'ব বুলি, সেইটো লৈ পেলাই আচলতে মাতাৰ দৰকাৰ নাই। কি কাৰণত সেইখিনি মিটিং মাতে, কি কাৰণত আমি আলোচনা কৰিম? আলোচনা আমি অলৰেডি কৰিলো। বাৰম্বাৰ সামান্য এটা জেগাত ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি সেইখিনি কথা আমি এবাৰ আলোচনা, আমি কিমান বাৰ আলোচনা কৰিম? বাকী যিটো আলোচনা কৰিব লাগে সেইটো কৰ্মচাৰীসকলে আলোচনা কৰিব, সাহিত্য পৰিষদৰ কৰ্মচাৰীসকলে আলোচনা কৰিব, পৰিষদৰ সদস্যসকলে আলোচনা কৰিব। সেইটো আমাৰ তাত দল সংগঠন বা তাত পাৰ্টি বা ৰাজনীতি দলৰ পৰা মাজত আমি আলোচনা কৰিব লাগে, এইটো কোনো কথাই নাই। আৰু কোনো এটা ৰাজনীতি দলে অৰ্থাৎ যিকোনো এটা সামাজিক দলে যাতে সেইখিনিৰ প্ৰতি কোনো এটা ক্ৰেডিট লোৱাৰ কাৰণে চেষ্টা নকৰে, আৰু সেইটো লৈ এটা মই জনাব বিচাৰিছো। সেইকাৰণে ইয়াত আলোচনা কৰাৰ কোনো দৰকাৰ নাই। আলোচনা কৰিব লাগে যিহেতু মাত্ৰ কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদ আৰু পৰিষদৰ সদস্য আৰু পৰিষদৰ সদস্য, পৰিষদৰ কৰ্মচাৰীসকলৰ মাজতহে আলোচনা হ'ব লাগে। আৰু যদি আলোচনা হয়, মাত্ৰ ইভিকশ্যন কেতিয়া হ'ব সেইটো লৈ পেলাই তেওঁলোকে আলোচনা কৰে, বেলেগ একো আলোচনা কৰাৰ তেনেকৈ ইয়াত দৰকাৰ নাই। আৰু আলোচনা কৰিলেও সেইটো লৈ পেলাই আমি কেতিয়াও আমি মান্তি হ'ব নোৱাৰিম। PGR, VGR উচ্ছেদক লৈ আপোনালোকৰ কোনো আপোচ নহ'ব, কম্প্ৰমাইজ নহ'ব, এইটোৱে? নে সেইটো PGR, VGR যিকোনো পৰ্যায়লৈকে যাবলগীয়া হয়, আমি যোৱাৰ কাৰণে আমি সাজু আছো। যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যনখিনি উচ্ছেদ নহয়, আমি যিমান পৰ্যায়লৈকে যাবলগীয়া আমি যামেই, কাৰণ সেইটো কাৰ্বিসকলৰ এটা ভৱিষ্যত ইয়াতে এটা লিখিতভাৱে এটা ইতিহাস হিচাপে থাকিব। সেইটোৱে।